Apni free ase etia? Oi, moi free ase to. Ki kuri ase? Ghumai na ase moi. Ghumai na ase na? Acha, ekdam morom to lagi ase. Hoile bi kina kurile hobo, etu bhabna kuri ase. Aiya, moi bi enika ase. Hoile bi moi Tinglem ke ekdom khushi paise. Tai laga channel through moi ke subscriber uthi ase na. Acha, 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 acha. To etu karne ajikali Naga YouTubers khan moi laga video banai banai kena etu to 126K hoise. Hoile bi ene bhabi sabi na, ene kobo koile chutu mutu hoile bi 30.1K etu channel handle kuri kena thaka manu etia ne 1K, 2K dikhile sapna nisina uthi jai na. Etu karne aro ami laga subscriber 1 lakhs puncha karne moi laga side para congratulations. Thank you so much. Aro na, Tinglem bi bishi bhal manu ase, aro tai bi bishi madad kurina dikhi ase, apni khan ke bi, apni khan toh osor te ase, toh moi toh eman dur te ase, aro etia koa nisina apni khan bonai dia la video khan loi na thalile bi, etu khan copyright strike khan te bishi bhoi ase na. Etu karne eneka kotha kurina hoile bi update kuri dibole nimite moi etu recording kurina ase de. Oh, chalo, chalo, chalo. Thik ase. Thank you so much. Aro na, main toh etu apni ke Google AdSense pin khan bi ajikali paise na, na kina thakise? Oh, Google AdSense etu khan bi sob ahi kena ase. Poisa bi $90 upor te pahunchi kena ase. Acha. Hoile bi this month ahibole thaka bi channel terminate hoi jaise to etia to. Acha, acha, acha. Etu moi ke tui pra etu Google AdSense ahi na ase. Kina kina apni ek bar moi ke call kura nisina thakise na puila? Ha, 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 moi ase to, moi call kurise to. Acha, etu na? Mane mohan ke warning tu apni khan YouTube te koa nisina dui bar tin bar ena thake. Hoi, hoi, hoi. Acha, etu tu hoile mohan ke expire date khan bi thaki nohoi, etu warning tu, etu tu date te khotom hobo koi na. Hoi. Apni etu date khan napungchi na, na pungcha piche te eneka terminate hoise te la channel te nai kobo. Puila bi ek bar warning khaise koise na? Hoi, hoi, pungcha nai, pungcha nai. Hoile bi, etu tu moi puila warning kha la tu moi ekta short video, long bi nohoi, short video ene upload kurise na. Etu short video para warning dise. Aro aji laga bi ene bhabi sabi na, dusra khan iman biya biya cancer khan bi upload kuri ase kobo koile na. To brother Tinglem para bi koa ase ki etu bi iman danger nohoi, hoile bi apni warning kha karne tai khan strike hua la ase koise to. Iman danger bi nohoi, moi tu yellow monetization olabo koina moi laga mon para tu jani ase, hoile bi moi tu warning ase to moi jani ase, hoile bi channel tak te remove nohobo bhabi ase to etu to. Kobo koile etu suku iman biya hua bi nohoi, suku phula lai ase to, hoile etu para kinika strike di ase najane. Etia to moi bhabi sabi na 30K subscriber jia karne mon tu bi hoi jaise, kiba kiba hoi jaise, enika hoi jaise etu to. Etu YouTube create kurina aji tak tu kiman sal hoise? Jua sal hi create kura ase to moi last year. Last year create kurise na? Hoi. Hoile bi etu apni ke mon dangor wala kotha ekta koi dibo. Etu 30K subscribe haraise, nohoile to tui la content sob eneka haraise koine etu khan apni mon dukh te na thakibi na. Mister Smile khan aro Aloto Naga na. Tai khan bi eneka 30, 40 pungcha piche te terminate hoi ja para tai khan ke bi eneka YouTube ajikali sati sati khan para eneka modot kuri na ekta ekta para kuri kuri na tai khan bi eneka achanak te uthi jaise sob na. Etu para apni bi biya kam kura nimite nohoile to letra thala nimite nohoi. Ekta manu la charity bhal tai ke bachai dibole bhabna kuri na bona time te eneka happen howa laga ase na. Etu karne rasta khulibo Isor para. Hoi, aro moi age te koa nisina mane osor te pungchi na kotha kurile hi satisfied ekta ase. Hoile bi alag alag jaga te tui para short video, short clip khan dia loi kena YouTube te thalile bi moi ke bi ekta satisfied nai na. Etu karne ini moi through eneka kotha kuri na he hali dibo aro tui ke bi ekdam morom lagi na sai ase. Kile koile tu moi ke bi eneka hoile kina kuribo, moi bi ena bhabna ekta ase. Kile koile tu moi la journey tu etia 5 years ase, kotha kotha. Apni koa nisina ekdam mehnat kuri na, eman dukh kuri kena, aro khali etu ke hi focus kuri kena banai na aha tu, etu harai jaise koile tu moi bi, aya moi ke happen hoile kina kuribo koi na moi bi eneka bhabna kuri. Kile koile tu mohan ki hoile bi jani kena galti nukuri tu najani na galti hoi jai na. Etu karne. Aya, manu mura para bi etu biya ase o. Aya, aya, hoi to. Etu bishi manu tu government servant khan rakhi na tak bi YouTube te ahi jai ase na. Aro YouTube to bhal para run kurina chaise koile to family khan bi aro nijor bi etu para run kurina jabo pare to. Manu nisna hoile koa. To etu to nijor la ni job ekta harai ja nisna, nohoile to kiba kibi servant te thaka moikhan ke terminate kura, suspend kura nisna ekta ase. Hoile bi mon chinta nokuribi, aro apni ke subscribe bi pai jabo, aro joldi etu 30K tu joldi pungji jabo, etu tu moi para koi ase. Kile koile Isor morom kuribo, etu bhal bhal video khan update kuribi, etu tu apni la channel terminate hoa tu sob YouTuber kiman ase, sob ke kan ke tana na. Nohoile tu sob ke lesson ekta ase, kile koile tu moikhan najani nai, warning dile bi same tu kuri thake na, jani jani na. Hoi, hoi, moi bi koa ase. Hoile bi etia tu apni ke eneka happen hoa para sob manu bi buji na thakibo, jani na thakibo na. Etu para sob manu khan ke awareness ekta bi ase, aro tui hi loss ase, aro kiman jun etia koa nisna sida sidi tui hi loss ase, bachi na thaka YouTuber khan nimite tu labh ekta ase, kile koile sekai dia na. Etu para tui ke bi joldi uthi jabo, Isor morom para, etu para ekta ekta support kuri thakibo, aro moi bi tui la notun channel te bi subscribe kuri dise. Thank you. Moi bi etu koa ase. Moi incident happen hua tu hoise, hoise, jaise, jaise, moikhan matile bi ahibole nohoi na. To moikhan Naga youngsters khan kiman YouTube channel cholai ase, tai khan karne ekta big awareness ase etu tu na. Hosa ase. Moi bi etu koa la ase, mane, moi same incident kina happen hoi aro tai khan ke happen hoile nohobo. Moi laga channel para tai khan bi ekta lesson learn kuri lobi koi kena moi tai khan ke bi etu koi thakise na. Iman sal sal moi kobo koile iman Tinglem Konyak, Max Naga, etu ekta Zion Prayer Home Center, Mochang Likhan lo tu tak bi moi sob interview loi kena aha manu etia toh sabi na hawa te jai ase sob. Eko nai, eko nai. Aro last time moikhan bi log kurise na Tizit te. Hoi. Etu time te moi la, etu time te ba, oh, sorry, etu time te moi personal la nohoi toh, etu toh moikhan group la alag ase etu toh. Hoi, hoi, hoi. Moikhan enika thaka la thole upai nai, etia tu jaise, jaise, matile bi ahibole nohoi hoile bi, moi bi Naga manu khan ke kiman jon subscribe kuri kena ase, ekdom thanks di ase. Moi within one day subscriber 1K par hoise moi la na. Chalo, chalo. Etu na? Thik ase, moi bi, moi tu hodai channel te video bana time te koi thake, Naga Naga manu ase, kita modot kuribo, ekta ekta ke support kuri dibi, khali sai na sai na na. Aro etia apni la channel eneka hua toh sob manu para Nagaland manu sob para jani ase, Nagamese jana manu khan toh. Jaga jaga te eneka dikhi loise, etu para tui ke morom kuribo koina bhabna kuri ase. Etia koa nisna bhal kam kura time te biya hoise na. Etu karne bhal time te aro kali busung log kuribole karne koshish kuribo. Aro moi la viewers khan milai na apni ke 2K pohonchai dibole karne moi etu request kuri ase viewers khan ke. Thank you, thank you. Thik ase, aro prarthana te modot kuri dibo, aro ekta ekta de. Oh, chalo, chalo, good night. Thank you so much de.